Assalamualaikum sahabat body repair. Pada kesempatan kali ini kita ada pengecatan Grand Livina ya, warna hitam. Ini spet separuh bagian pintu atas ya. Nanti kita ulas seperti apa proses pengecatannya serta bahan apa saja yang kita pakai ya. Jadi pastikan kamu nonton sampai akhir videonya ya sob. Kebetulan proses pengecatan kali ini terkendala angin kencang ya. Beberapa hari ini memang saat siang hari angin bertiup terlalu kencang, jadi cukup mengganggu proses pengecatan yang dikerjakan di luar ruangan seperti ini ya. Teman-teman bisa lihat ya, koran berterbangan serta daun pohon pisang itu tertiup angin kencang ya. Ya memang resiko ngecat di luar ruangan seperti ini ya. Kalau panas cuacanya anginnya bertiup kencang, kalau hujan tentunya ngecat juga tidak bisa maksimal ya. Jadi harus kita maksimalkan saja meski ngecat di luar ruangan. Pokoknya hasilnya harus halus ya, apapun alasannya harus bagus agar konsumen tidak dikecewakan ya. Dan seperti biasanya ya, untuk cat dasarnya ini kita pakai thinner HG ya, cat dasar warna hitam doff dan menggunakan spray gun Auarita MP102, nozzle-nya 10 ya. Karena anginnya bertiup cukup kencang, jadi banyak material cat yang terbuang ya. Antisipasinya kita menunggu angin tidak bertiup kencang saat mengaplikasikan warna cat dasar ini ya. Dan setelah cat dasarnya selesai, selanjutnya kita bisa mengamplas cat dasar tersebut ya. Untuk pengamplasan ini bisa kamu lakukan setelah cat dasarnya kering ya. Setidaknya kita bisa menunggu sekitar 20-30 menit dalam cuaca panas seperti ini ya. Dan untuk amplasnya ya, amplasnya kita pakai ukuran 1500 hingga permukaan cat dasar halus ya bosku. Pengamplasan cat dasar ini bertujuan agar nanti hasil pengecatan tidak bertekstur kulit jeruk ya, serta nanti partikel cat intinya lebih halus ya. Jadi penting untuk
pengamplasan warna cat dasar ini ya. Dan langkah selanjutnya kita langsung naik cat inti ya. Untuk cat intinya seperti biasa kita pakainya cat piu ya. Beli cat oplos agar warnanya sama dengan cat lama ya. Dan penggunaan tinernya ya, karena ini warna hitam, jadi cukup menggunakan thinner HG atau bisa diganti dengan thinner super ya. Tanpa menggunakan thinner piu warna hitam masih aman dari warna blorok ya. Ya memang ngecat di luar ruangan seperti ini banyak sekali kendalanya ya teman-teman. Selain faktor angin, tentu kadang hujan juga menjadi kendala ya. Selain itu karena ruangannya terbuka, tentu banyak partikel debu yang ikut nempel. Bahkan ada serangga-serangga juga ikut nempel di permukaan clear coat ya. Tapi semua problem tadi masih bisa kita atasi dengan catatan proses ngecat dilakukan secara hati-hati ya. Dan saat kondisi cuaca tidak bersahabat, sebaiknya teman-teman tunda dulu proses pengecatannya ya. Untuk antisipasi atau meminimalisir partikel debu yang menempel, sebaiknya teman-teman bisa menyiram menggunakan air di sekitar bengkel ya, di sekitar lokasi pengecatan agar partikel debu tidak berterbangan ya. Seperti yang kita lakukan ini, sebelum ngecat ini lantainya ya, tanahnya sudah kita siram air. Jadi saat tertiup angin, debu tidak ngangkat ke atas ya. Kembali lagi ke soal pembahasan pengecatan kali ini ya. Sekarang kita ada di proses clear coat. Ini sudah naik lapis yang kedua ya. Pada lapis pertama tadi kita buat metode tabur ya, agar meminimalisir cat lama bereaksi keriting ya. Baru setelah naik lapis kedua dan ketiga, kita bikin clear coat lapisan yang basah agar nanti hasil catnya tidak bertekstur kulit jeruk ya. Untuk menghindari hasil clear coat yang bolong-bolong seperti tusukan jarum ya, teman-teman bisa menguras kompresornya ya. Kita kuras air di dalam tabung agar air tidak tercampur dengan clear ya, yang menyebabkan hasil pengecatan bintik-bintik bolong-bolong seperti tusukan jarum ya.
Selain hal tersebut, untuk mengantisipasi clear coat bolong-bolong, sebaiknya teman-teman gunakan filter air ya. Filter air sebagai penyaring air dari tabung kompresor sebelum angin masuk ke alat spray gun kita ya. Dan ini clear coat sudah naik lapis yang ketiga ya. Agar catnya awet, bertahan dalam jangka yang lama, kita beri lapisan proteksi ya, lapisan clear coat sampai 3 lapis ya bosku. Oke ya teman-teman, dan hasilnya seperti ini ya, hasil restorasi pengecatan bengkel kandang ayam ya. Ini sudah selesai, clear coat sudah 3 lapis, tinggal naik proses pemolesan ya. Meski tadi diterpa angin yang cukup kencang, alhamdulillah hasil ngecat kali ini siang ini tidak terlalu banyak partikel debu yang nempel ya. Nanti kita amplas, kita poles, partikel debu yang nempel juga akan rata ya. Sementara untuk estimasi ongkos ya, ngecat separuh ini ya, separuh panel kiri ini kemarin kena 1.500.000, sudah pakai cat PU, clear coat 3 lapis sampai basah kuyup ya. Dan sekarang akan kita bedah beberapa bahan yang kita pakai buat pengecatan Grand Livina tadi ya. Untuk clear coatnya ini kita pakai dari Nippon Paint ya, Nippon Paint Nax Superior 221. Ini hardenernya. Dan untuk clear coatnya ini pakai thinner PU dari Auto Glue ya. Sementara untuk catnya ini pakai cat PU, cat oplos beli 1/4 ya.
Sementara untuk tinernya ya, untuk tiner cat inti dan cat dasarnya ini kita pakai thinner HG ya. Ini catnya, dan ini thinner HG nya, ini clear coatnya, dan ini thinner untuk clear coat ya. Sementara untuk pusakanya, untuk spray gunnya ini pakai Arita MP102 untuk catnya. Sementara untuk clear coatnya sama Arita juga ya, MP102, nozzle-nya 10 ya bosku. Dan kompresornya masih sama yang kemarin ya, pakai dari Lakoni tabung 32 liter ya. Dan seperti ini kondisi sekarang bengkel kandang ayam ya. Ini ada beberapa antrian dan next project nanti akan kita ulas ya. Sekian, semoga video ini bermanfaat dan terima kasih kunjungannya.